Igama lami Luyanda, but mostly bangazi ngoMami Bay. Mommy Bay. Yes. Can I call you Mommy Bay? Yes. Your man won't have a problem. So Mommy Bay, okay, where does the name come from? Mami Bear, igama liphuma estradini, uyabona ngithi nawe ngikorti ngapha ngi-thick, so yeah. Okay. So Mommy Bay, uthandana nobani? Mina ngithandana noMinenhle. Yebo. Minenhle? Yebo. Is a guy, right? Yeah, umfana. Okay, how long have you guys been dating? 1 year. 1 year. Yes. And uyamthanda? Yo, kakhulu, yo, ngiyamthanda shame. Yeah. Minenhle, you are watching this. Umuntu wakho uyakuthanda. Mommy Bay loves you. So Mommy Bay, i-relationship yenu ihamba kanjani? Right, yonke into right, as like nje si right. Mawe ifuna yakunika uMinenhle. Yo, akathathi isikhathi nje. Okay. So when last did you see your partner? Ngimgcine last week Thursday. Okay. Cela ufake amanamba wakhe simfonele. So you gonna win R1,000 if uMinenhle is loyal. If he's loyal, you go home with it. Ah. Loyal vele.